Wiecie, że w naszym salonie pojawiły się kosmetyki marki Kione i co ważne, można jej u nas kupić. Dlaczego właśnie Kione? Po pierwsze, zero silikonu. Sama formuła opiera się na naturalnych składnikach, które pasują faktycznie do każdego typu skrętu. Jeśli chodzi o farbę, są wzbogacone filtrami UV. To ważne, bo loki mocniej reagują na słońce. Filtry UV chronią włosy przed przesychaniem. Efekt koloryzacji zostaje się dłużej żywy i intensywny. Dokręcony sposób wybierania kosmetyki z olejami i ekstraktami, które pomagają nadać fajny połysk i nawilżenie. Farby, których używamy już sprawdzone przez naszych fryzjerek. Dlatego dokładnie wiemy, jakie efekty uzyskacie. Zero niespodzianek. Jest jeszcze jeden powód, dla którego lubię tą markę. Ekologia. Kosmetyki Kione sprzedają się w refillach. To oznacza mniej plastiku i większą dbałość o środowisko. Jeśli chcecie zabrać te kosmetyki do domu, serdecznie zapraszamy do naszego salonu. Dokładnie dobierzemy kosmetyki do waszego typu skrętu.